Rokaya pacaran aja 10 tahun. Lagi ngompres nih, Mang. Aduh, udah tahu nanya. Lihat nih muka mamam lu babak belur. Kenapa sih, Bang? Mang abis dikeroyok orang ya? Aduh, jangan dipegang itu. Makanya, kalau misalkan ngelancong ke rumah perempuan itu, harus ingat waktu. Jadi kayak begini kan? Sok tua pakai segala ngajarin lu. Nah, ini dia minyak wangi aye nih. Mang nyolong ya? Aduh, nyolong apa lagi sih? Aduh, orang lagi sakit, ada-ada yang diomongin. Nah ini, nih, buktinya apa nih? Ini minyak wangi Fitri. Mana gue tahu? Kagak mungkin kagak tahu. Aduh, orang lagi sakit, ada yang disangka sih. Emang apa itu? Ini buktinya sampai habis kayak begini nih. Bagaimana caranya nih? Tumpah dibentur kucing, Kak Ipit. Kagak mungkin. Aduh. Ini sistemnya kayak begini nih. Lihat nih. Kagak mungkin. Au, gue tahu. Nih, tahu nggak, Mang? Ayah tuh beli minyak wangi ini tuh pakai nabung-nabung dulu sebulan. Pokoknya ayah kagak mau tahu. Ini minyak wangi bagaimana caranya harus balik lagi keadaan semula, harus baru. Nih. Kalau misalkan emang sampai kagak ganti, ayah bilangin babe lu. Gara-gara lu nih udah suruh ganti, muka gua babak belur.